News nukmani bagai bongni nok nukung jeng sobanan paikya jeng tangai chate tepen jeng khairok mani bisingo nijera soba lai basawi thanan bagai jeng ma paikya nugui jeng tongmaliya oro khai broni nukungo botabo phayong nukung talogui tongo tai botabo rang puisa ajinani belai crisis jora saltung kutung omahai tungbulang jora wo brok bai kok salai bomahai noro fling paikya ba wansok mong paikya kok rok ki salai jeng salai hapen jeng berai khagamka tabuk jate digital India asoli tongma jarawo oba haisini tipra sar kuluk tongma jagao jeng nugui belai jeng khagam tamon bagai ingkangke sini tipra sarok belai no kuluk jak aban bagai jeng jara sinai nuknai awa hai kwbang ma tongo jeng borokno koijao jeng subama hai norbo suba phaidi nukungno kaisa bai kaisa hamjak di haike jeng dofa kujugo kanai jeng digital na jeng romoi manai hine jeng puito khayo medarongo hambai arok je rotok kotok tiklai sini je korno phonogoi jeng nugui no sungbo nongni media misingdei nugui jeng barno nugui khakamoi jeng bo jaga tong khosna laino jeng orok sokali mani nge emne sar sopakya haipano ango jagani paran bungrok taismana hisna ang mukhsto koroi Samal Deborma Sangita Deborma borok bibi bota bahno ar bufan bungke Narayan bin bong parang ke Nobasodar pos ke Jarmo Joynagar o jaga sung tabu sokai lekya sung bong no phaye sung paikya ba sung lekya borok bake soli tong botong ta buma thikya mo thikya ke bufabo kono prokare dukhorong na khana ko khana bini bo সংসার খাগা নি খানাও जों जे ताबुक खानामा जरतके एरपरे ताबुक borok bota bahno borok খুব রকম ताबुक nok nuk ongko jak boi agi kisimisa bongni ongkorok boino soba phai tang phakya ni khanao na haipano ताबुक borok sarai ताबुक boi hai hajara bajara khaisana bo onek समस्या hingga aboni tei जों khairogoi sini tangi sanai bodol hnai khaisa tongo mistri dol hnai khalaijak aboni tei जों tabuk jono khoksa khongnai khalaiye जों oro sobalani khalaimani tinango puron bagi tamo jinis jaga nangba sorkarno nang tamo kobongna sorkarno angobong kobongnai jara ruling o tongnai edisi panthung rai sarkar ongko pangthung borok obono nukhangke phai naipinang thung tai bongni nok nuk morongno panchayat theke tamo reiman ar nok rok bo bong mayako bongni document rok naiye ba bongni engkorok nok rok kisa tangai ro thung rekha chanai henai जों sarkarno kobogo जों jara gori rok sung haike chobai tong kai sarkar kisa naikol kangkai जों obono sin kobong khakjangka tamni ke borok norok media romani bising theke norok phonumani bising theke je sini khaganang tipra sarok nugui tini chuba phagya borok belai ka hambai ma rowani khabai hamjangma ya pharo tai abo lukorokno bono kanyamo sungo sarkarokno ba oba haike no chubana ning thongsang koroi konino tongjao samung bo khlaimai yang jabogani sakbo hamtaya hingga bono sarkar chuba sur kangkaba tasa jabona haniyang ya pharo sanamusung mai kheto saya ko mamuse songjang no haiban saya ko ta mai bo khuita ko nai ini ni mai saya ko mai saya ko mu keta songlai moi sot songjaya ko na manai bo to koi phaidrok si mai rok songlaya ko